Filimon an hena tirko pola le khathon chi bai buk na pola Krista Iso mitang le kan unau pa Timothea chuan kan du tak le kan thorim pui Filimon an hena te kan farnu afi hena te kan sipai pui Arkipa hena te ina kaushan in khom ho hena te po pathian kan pa le lalpa Iso Krista hena ta khungai na le remna in hena umro se lalpa Iso lama le mithiang lim zong lama mangai na le rin na inei chu lo hre thinin ka tong trai na te chuan I ming lam tovin ka pathian hena lom thu ka sil thin irin na tholom chu nangmania om thil thatin reng hriat fam kim na kunga chuan Krista lama alo so theina turin unau pa nangma zara mithiang lim te thin lung alo harta ka wangin I mangai na chuan ka hlimin ka thlamuang em thina sin Polan Onesima angen sak chu wangin a om tok chu ti turin thu pek che Krista ngam em ma ila mangai na wangin Pola putar meu kania tuna Krista Iso mitang kaloni tana angenin ka ngen zo ka che ka fa Onesima kolbun chunga ka shinatan hian inena ka ngen sake ani chu mana khan ita na tangkai lawa tuna ero chuan keile nangata na tangkai ta e ama tak ka thin lung nge hi inena ka ron tir kir le ta ani chu chanchin tha kol ka bunna hian nangma aya rong mi bo sak theina turin ka hnena om tir reng ka du hle ani nima sela I khongai na chu khongai luitir ang ni lovin I thu ang ani theizong na turin I thu lovin engma ti ka du lo reilo te a then che hi kumkhua ama inei hlen na ai ani ma na nima sela boy ang ni to lova boy aya tha unau du tak ang zok hian keatan du tak ani bika nangatan lek phei chuan ti sa le lalpa chuan avani don le zwalem tude chuan thiana mingai chuan keima angin ama hi lolo mangche tin ichunga thil lengpo ti swalin emo I engilo abat emo chuan keima bata ruatang che kei Polan keima kut ngeya ka zia kani hi keiman karul sakang kalaka nangma ngei po in bat bok zia chu hril che zong kani love ani unau pa nangma awangin lalpa chuan lomna minei tirla Krista chuan ka thinlung ti harang che ka soyaya na sajok main iti yang ti ka hriat awangin I oi ringin I hnena ka zia kani hi engpo ni sela chuba ka thlenna tur milo bo sai sak bok ang che in tong trai na te awangin in hnena pek kani don ti ka in ring sia in thlana chibai Epafra Krista Isua a katan pui pa hian chibai abu ka che ka hna tho pui marka te aristarka te demate lukate point chu tiang bok in an bu ka che kan lalpa Iso Krista khongai na chu